lamsogo han hai tesa atini ani ketar blog norok nugui mankana ani yago jakku twijak ang tabo o jakku bai sabono sulna thangtong nai nai din norok nuga moso bothai mon tongbai kya kasa kasa khlai omo hangke goran arok mani ta kumon go taisa sara ro phinan bagi moso tai kri khangke babo simino ang o jakku bai kebno sulna ya kebno botharna ya manai kosom bokong sirana phayo mobai mui borok songjanani agran ruwi hingke manai kosom bokong kongsa rawi nakha hingke gokhrang jat kongni rawi nanaita o gokhrang jat o kosom bai baksa kaima sina handi tor ya sigon sa a kosom jare bosuk tor kongni mamui rok songbi pai bai ka songbi pai bai tabung ke nok paka ku legana nok paka ku je baloka ek sapta kai tong nok paka ku je kya hingke mo tabu ku legana moilang supi tong kan ke ba nok paka rok ku bai kya ke se ri kangsa kang ni sujanai tong ka ani deli nang bi masu wa kangsa kang nei gyamo rok tu ku tati nang susinai tari rok no khumblai kare bai kya yong phaksa bai mane tamajari yong pharok sido khumblai bufang blai sau yong pharok sinai di kebangma omo tabuk ketal kong man hiko ano gulab no sing amma be kini mia salai mani kotho sing shuta tamaja gulab phang phang sa wahin dar bua bar si masalai shama be kini tabu kau mai kalar baru ka ra nai thoko se sere sau se ika tamne berai shatung ni bagi da dewalo nang tongma ni bagi da hai bubar se tamne ko hoi hai khamsa jakhang thangbai phaisa jakhai abang khumulong parni khumpai bomani 20 taka khlai o he 20 taka ya 10 taka si 10 taka khai pai bomani yang sinang taun rogo paina gangke phangse 100 taka sanjogo ba ang senafro miski kheta miski bosta thaisa thumi tu mando moito se mandi amia senugui moito man o jaga miski tongkhuna angke miski kri kha sin tu yangke bosta thaisa ang thumi tu mani senafro iko ani mui songi pabai ka amo angke banai songmani akran mui borok ri sumruwi angke mo angke te mungsa angke niramis songmani tabuk do ang blakino uskane 15 August ni lollipop chocolate duita tumani ke te kaisa tong kota angke amo sajagia kota blaki to ketei ke market thongja bo chocolate to ketei adiba angke tabon ang bin biskang sai phungnai bini reaction bo ba hanorok nai dibol ang chocolate sa pro bota mung tong no nugana boto hain semon abo tang to ang chocolate sa khangke mani sa khangke boto sano angke beslai pan flap lake phungnai bo amo haino angnai do tabo ka thui tong tabo norok no phnugan tabang chocolate sawi bono ke sari ya ang simi sawi tong nai ta ke bo sada san nai dan bona ang kisa sagan ata ang kisa sawi na nam saruan ta oh kagan ato skage ruan ta ya krum krum coba ka kusubi cemen dan nang buat ca iko sarika ham jotonano wati bawana nama hin tongka noka koso mungkin wati no warna musung tongka mohonke rompe thokisa roi som kisa roi baza siri tonggo cha nungpru rogo rompe baza sanan hini chabai baksa jarmuri chagna jarmuri sramjak bazar ni paiti hemani packet 10 taka angke oro tabo ang thok rekha angke te pyas rekha nainai la mo pia se chini khat saka wo khlai sin nok tang tong pai jakti ha tu boi boronjen ha tu boi oros tang tong pai kaisa tangi pai te kaisa chengsa drop iko
Horni get talaruri rebaikena chinok ni no redi nah male ang tini bari get talarena sele tongka nangri sidi ni daki ungke ba atinggai ang sirena ma paisiu bari get tala. Motor ti chomai kalangana khana phunga motor awandru songai sana bagai thok sara songai jana tari shumru boi thok bai mamang sa suka angke thok sara je baloka sinok ni noke motor mui songai redi tai kuno kok bang ya siring srok mai sai payugo amske thokja ko motor ge tini ni blok amsuk jorati nong sinai jotona na hor kaham.